back! Go back, go back! Bono Sena go back! Go back, go back! RSS go back! Go back, go back! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! BJP down, down! Down, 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 down! BJP down, down! Down, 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 down! APHLC long live! Long live, long live! Hemprek longji! Hemprek longji! Hemprek longji! No to the Muslim! No to the Muslim! Hemprek longji! Itum aphan kapithur un-edetji aphan, kiphu ta kachingthur un-edetji aphan latum aron selamdetji. Itum longri kachari lapen kedet kachari, ekhei kachari anta ilitum aron pen kemati ding. Non election ahut ke aron alam chethan marai kipu ta apor avelo. Seta aron pensi itum aphan chariji. Non jongsi itum hai un-elote, mo aphi ke ilitum hai un-elo. Ilitum lason a-position itum nangletanglo. Non ke 2021 a-census ateng ke Karbi atum, Inglong arat atum, non ke bang pharo angbong pen bang phokep avedetlo. Anke aron pen pulote la Sixth Schedule along ketok tribal area pu lata avedetpo. Athema tribal area kapedoji pulo tangte ong-e-nei sita tribal atum bang pharo angbong pen bang 51 do nangji. Ning kipi tha lapen non BJP atum konat ma do, nang arjudunnon, nanglitum, nanglitum keche atum aphan kapehaiji aphan nanglitum hala BJP along dodun nangnelo. Congress along ta dodun nangnelo. Congress pen BJP ke lake two faces of the same coin. Two faces of the same coin puke hala poisa hedi. Apoisa ke isi ave. Pu anatthu ke anoksa kaprek, pu anatthu anoksa kaprek. Lason chot anat la BJP pen Congress ke. La ijat lo, lason abang ke isi avelo. Non ta nelitum karjulong ke bang kadokave ta chethan jolo. North Cachar Hills, Dima Hasao along ta chethan jolo. Joyram Engleng aphan kapithurdun ke BJP atum. Yo. Himanta Biswa Sarma ta pithurdun. Matha thu meme, kopi apotlo kapithurdun? Kapithurdun ke Karbi atum avote kethakji aphan. Pen kapehaiji ke BJP aphan kapehaiji aphan. Anke alangliphan ha BJP pen Congress kapejoin dun ta Himanta Biswa Sarma ta ho. BJP atum si keklem thu. Nang hadak Congress along dun non ma. Yo. Anke nang hala Karbi atum APHLC aphan perem dunnon, anke ako chevang thunon dak nangphan, ako kenangji an ason ta nangpipo. Pu yo alam abang ke. BJP along pachevang thupo, anke jat aning kehang aling pipo. Tang ho, kiri thu abang ke. Join dun bangpo bang dun. Lapen hala Adivasi atum ta, latum ta nangdun-etlo tema. Pini ako nangdun thu pemelo Adivasi atum ta. Samne ko kume BJP te. BJP a-leader atum. Kali hala Amar Singh Tisso along ke dodun ver abang koma. Lunsing Teron. Ha? Lunsing Teron pusi pu. EM abang kali, hala BJP a-leader lo, alang kita, alang kita dun-etlo. Sir, Mahamaya সমষ্টিৰ পৰা জইন কৰিছে নহয় জানো BJP? হয়, হয়। মহামায়া, হয়, মহামায়াৰ পৰা। Tangte nanglitum ko-an a-vote pen hai ponji ason nangning thekdunlo sir nanglitum? Nelitum ning kethe ke lakh pho bak ke longji pusi nelitum mathalo. Lakh pho longji. Pini bang ko-an armu dolo? Lake suri kep kedo, nanglitum ta jok ta theklonglo ke di. 30 amonit chetonglo. Patumi ke lason thakthak, dak ilitum ke lason thaiselo non ke. BJP along edundedet ke non ke. Halatum ke gari toipo kapevan bor-i ha Hojai district pen, Nagaon district pensi kevan van halatum abang ke. Tyre dam. Ilitum abang ke bang aning kehang pensi nangkedun. Itum abang ke lapu. Pini Himanta Biswa Sarma ke putekang ma ke Article 244A ta nelitum pachunji pusi pu. Lake itum karju ta, jok ta arju ta nangne laso alam ke hadi. Mane ino cheden do nangne laso alam ke, la pachun pe ilitum aphrang ason dubom ilang pusi nangmatha. Hala mikir okora po ko jo, alanglitum ipu lasi laso okora dobom lang pusi tit itum aphan. Seta lake itum ke non ke APHLC along kedo atum an ke okora kalidetlo ke non ke. Itum pathe-ang-etlo, chinilaplo. Lake pachubei chot anat lake. PGR VGR alongle alam ta pu sir, alanglitum ke news atum an ke kethan non, PGR VGR alongle along nanglitum jongsi haidet pute PGR VGR alongle along kedo atum aphan nanglitum terek lapji ma pusi karjudun. Lapen alangli kipu abang ke PGR VGR alongle atum an terek relo sitame abahe angtan pen kevang atum an ke pavang longlelo pusi pu. Laso apot nanglitum pen kopi pudunji sir? Lake la PGR VGR along kedo ta angtan atum saisi ke. La apotsi ilitum terek nangji pu apen la-anchot kali. PGR VGR alongle along ke dolongle pu ke law alongsi ketok do, Assam Land Revenue Regulation alongsi ketok do, Rule 18 alongsi ketok do. They should be evicted forthwith pu, forthwith pu alamsi ketok do. Notice ta pinangne. Lake alam masi avelo, alangli Chief Minister kaningje ke lake illegal lo lake. So lake Chief Minister ta law kekroikre lo lake. Tangte law. Lamchak ke nelitum kepiji ke number one ke la autonomous state kevanvekpo. Sixth Schedule pangtangvekpo, power kangbotang anta vanthu-etpo. Lahelo, law avete ason kaprek ta klem un-edetji ke di. Lalo. Lapen ke nelitum hala council election kedoji aphan voter list kaselam, lapen election kedo a-law ta selamvekpo. Lapen keche atum amen abang ke 1938 aphi kevang atum aphan an ke, latum aphan an thu ke amen thanlappo. Lathu ke. Lapen ke itum longle apatta ke pinangne pu ke di law along ketok, ang pidet ke di, illegal lake, illegal law karkan masi kipilo ke di, hala an ke nelitum thanlappo. Lasi kesi ta ke-enlo ke ante. Chiklo, ko-an mane cha chiklo si anti ma hemprek hang kena, na hai pen klem betul. Nelitum ke ikanghong abang ke inghong helo. Lathu ke chengphitpo. Pini jongsi haira neli, pini jongsi vote taking lo pulote penap pen ke neli ke laso akam abang ke chengphitpo. Lapen ke la ningkan kethom, ningkan phli angbong kapelongji aphansi klemvekpo. Sir, Amarsing Tisso, non BJP a-candidate pen karjapdun abang Article 244(2) lapen Article 75 aputhak alam keningje, laso aputhak nangli Karbi arat aphan pilo sir pu pilo laso aputhak. Article 244(2) pusi pu. Lapen Article 75 alam si pu alam. Lake alangli okora opposition ningjelo. Laso aputhak alam paklarji ma sir. Kilu opposition ningjelo. Article 244(2) ke ave. Article 244A pusi kedo. Lake alangli autonomous state hangji pu bo. Kehangji alon ta chichini thuthe le si longdun lang. Pini mata ningje sir laso alamthe. Pini alamthe ta ningje pusi pu Article 244(2, lapen Article 75 alam si pu. Article 275 hai. 275 abang mesen lathu ke. La 275 kapedo lote lake netum ke ta 275 kapedoji aphansi klemji. Netum election haidet lote. Athema Article 275 ateng pensi direct funding kedoji ke. Council aphan. Ilitum ke panchayat kalidet ke. Panchayat a-level pen council ke kangtuije, asap chingbar bepin lang. Panchayat ke rong a-meeting aphan. La rong a-meeting aphan poisa nangloji ke Article 280 pensi nangloji. Itum aphan nanglo nangji ke 275 pensi nanglo nangji. Itum a-level masi chetonte ke ante. Lasi non itum aphan a-level nangpisunji aphansi 280 pen nanglo thurongji pura. La non 2021 aningkan MoS kachetok ahut klemdun rong lo ke. Netum oppose pik lo ke la. Neli ketok apot dan ha Parliament a-table alongsi do non. Nanglitum ta theklongji. Neli ketok apot neli ketok alam si hadak ta do. Hala parliament alongsi dolo. Neli thu ke non kehai lote hala ke chihum dam jok le po ke neke. Klemvekpo lake. Oh. Lasi Article 244(2) abang ke lake rat aphan kachongthuilo bo sir. La kachongthuilo, la alangli kilu apotsi ningje rong lason Article 244(2) pu ke ave. Choro lo sir. Serious pik alam. La keche atum thu ke hedi National Party aphansi ki-use, kabewahar. Ilitum at alongri lapen itum akhei pivirji aphan. Anke ilitum Karbi atum tribal atum chinine amat National Party along dun rong. Tar mane National Party along ilitum amonit kedunlo pulote keche aphan kerapdunlo lake. Laso alam abang chini nangji lake, serious pik alam lake. Tangte sir, pini pen election kejor arni de, la karam pulote ni pho avelo, ba ni phli avelo he. Laso angbong nanglitum ko-an asai klempon la? Nelitum ke non ni pho angbong le keklem pu kali detlo, la loksi keklemlo, ningkan nerkep bak dolo keklem. Lake hai lokji aphansi. Athema netum keklem ke political ke dei. Netum ke politics klemkledei pu netum rat aphan pachobei bei. Netum ke politics kipudaklo, netum ke kecheng na. Netum ke politics. Mode politics ta sapha-et, ingthir-et a-politics abangsi netum klemji pu. Ako netum ke pathuthe pulo ke dei. Politics pathuthe netum. Election ta pathuthe. Netum klemsi klemji. Lahelo netum abang ke lasi non ni pho dolang puchot kalilo, netum thu keklem-etlo apot non ketang-etlo, abinong ke. Hailo pusi nangtum man matha. Haipo la thu ke theklonglo. Right. Alangli ke akehai Sir Dorsing Ronghang a right hand. Lasi alangli ke Inglong aso akhai Karbi lapen Inglong akhai do-an a-an once tame Tilok Raja Upadhyay si alangli thi-etlo. Lasi alangliphan pipera Karbi aphansi a right hand pinangji apot.